I kiko pasa ku e kantika aki? Anto ora el a tok'é, el a blase den radio, m'a fil'e, anto e inspirashon a bin, anto m'a hasi e kambio ku ta tin mester den e kantika. Di letranan, di komienso, m'a m'a kambi'é ful. No, komienso a keda meskos, pero ta tin un parti pre-chorus tan, mi ta mi a mi a kambi'é. Pasobra hopi biaha ora bo ta saka un kantika un manera, e ta keda pegá un manera siendo ku e mester un kambio, anto dus bo mester lag'é lòs. Yes, yes. Anto ora bo bin bèk fresh mind e ora pa bo haya e kambio. Dus esei a pasa, anto e ora nos a disidí di traha riba dje i el a keda kla den den no time. A bai seka Martin Buitenweg tambe ku ta un tremendo músiko. Anto el a esaki ta su promé grabashon hunto ku nos. Anto e ora e kantika haya su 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 bachi final mes. Anto ya, e ora nos a los e ora nos skuch'é, nos a ta sa ke ta un track number one. E una bes ku nos a skuch'el den auto e final, final studio version, it's like it's ready, nos a ta sa ke ta ta algo ku lo bai pega na Aruba sigur. I tin hopi hende a bisa mi e ta ta ègt. Wanneer despues di carnaval e ta ta echt un tipo di song cu Aruba tin mester di dje modo di bisa pa e radionan tambe. Ya cu e ta un different vibe pero toch e ta un reggae pero e ta hopi commercial tambe pa radionan toca. E por pas den ki ora cu ta bo toke bo por toca un trap of whatever bo hinke den dje e ta e ta mezcla bon den e playlist dus. Exactamente, exactamente. Y bo ta sintié tambe cu publico a uno na aceptele, nan ta pidiele tambe ki nan cu le fami ta wak cu tin mas media tambe cu tin e cancion ki nan como nan number one song. Esey ta duna cu aceptacion ta grandi pa locual ta e cancion ki nan Chayo Waiting for your love liricalmente, melodia ta super super nice mes. Y manera bo a menciona e ta sinti e ta algo cu nos ta tin mester despues di carnaval, e polemica aki, polemica ahi, e ta echt un cancion cu ta pone bo sinta y pensa. Pa locual cu ta bida as a whole, ban pone asina. E ta manera un cancion di relax, chill, core rond, un ke biertje, ban di ban di lama, ke coni. E cantica ta feel asina, dus ami ta cu e vibe mi ta sinti di dje. Anto ya, esey te, no? Bo mes sa, e ta Aruba nos ta den temporada di carnaval, pero despues bo tin otro temporadanan despues di carnaval, dus mi ta feel cu e ta ta right. Yes, Y yes. wanneer bo ta bisa nos predictionsnan ta ta real. Ya cu The Magic tambe den top 40 tambe e tin e tin tres siman number un y aki dan e tin cuatro siman number un y hopi hopi otro radionan tambe. Mi no a follow nan top pero mi ta scuche hopi hende ta bisa mi Chai mi ta cambia canal scuche cambia canal scuche dus esey ta great di e track aki. Tremendo. Hopi contento cu ne. Yes man, yes man. Papia di carnaval bo tabata den carnaval tambe. Dus bo bay den locual ta cay so en soca morar cu buleria. Correcto. En todo caso, cancionnan cu, cu, cu ta hot, cancionnan hot tambe. Sí, sí, sí. Pero carnaval ta un cos cu e, e, e band mester toke tambe, no? Dus e por e, e, e canticanan cu a bay riba dje, nan no zona den caminda o, of riba fiestanan cu e banda mes. Anto ya, esey ta stroba cu e cantica no ta bay. Carnaval tin hopi cos cune, dus e no ta just bo tin un bon cantica, pero si bo tin un band of pa tokele e ta pega no. E ta cana, e ta cana. No, si e si e wordo toca riba caminda e lo Vooral, vooral e Going Crazy. E ta e ta Si, esey mes jammer e no zona yun biaha riba caminda. E ta un groovy e cu manera cu bo scucha. Ami gusta eigenlijk mas ke Soca Lovin. Ma gust'é mas ku Soca Love. Ainda mi tin un vraagteken, pero no sé. Pero no, e no a zona riba caminda. No. Kiko Pero ya, pasa? no, ya, ya. Ja, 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 Mi ta- ja. ja. Pero ya, eh, otro, eh, eh, wak, si, si e no, eh, y e cosa ta pasa na Trinidad, Yes, hopi yes. tambe. Ku tin artistanan ku tin bon kantika, pero e bandanan, of si at least un tokele, e ta, e E ta ta kusa pega, kana. claro, Un claro, toke e ta kana. claro. Claro. Y tur wanneer nan wak e dal, pero esey no a pasa cu e e aña aki cu mi cancion. Pero ya, nos no worry, paso carnaval a pasa, nos wor invita pa Aruba Dag. Y esey tambe ta ta tremendo, paso ya, Honey Pot ta e unico ke vibe reggae na Aruba Dag. Hopi, ya, nan ta costuma tur aña mesun cos, pero nan ta haya un change. Y nos haya hopi compliment. Tremendo. Y nos a yega Aruba, release e track. Track a bai number un. Nos a tin diferente Candela, tocanan nice na On The Rocks. Nos a tin tocanan na na local store pafó. Y ultimo djadomingo pasa nos a ta main event na High Winds. Nos a hacer event. Dus nos ta riba un roll. Anto e cantica ta number un. Dus eh. Despues aki mi ta kere mi tin un los mas. Mi tin par. Pero mi no, mi, mi no sa si mi ta bai los un na spañó of un dancehall. Mi tin un dancehall track. Uh, mi tin un kantika na spañó en anan ku e ta full nobo nobo por ta mi por pas'é dilanti tur. I mi, mi tin, mi tin tres kandela ei. Bo tin tres kandela Sigur, ainda. sigur. Esei ta nifiká ku nos por tin un geval ku 2022 por ripití, bo sa nunka. Sí, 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 sigur, sigur. Pero e, e, e diferencia ta ku e aña aki e tracknan ta diferente ku Correcto. 2022. Yes. Dus Yes. ta bai tin, um, ya, mi tin planea ainda pa e album los. um, anto despues pa mi kuminsá ku e next. Dus um, e ta un, un, e lo ta jammer si mi no por kumpli keda kla ku e tracksnan ku tin. Tremendo, Dus Chayo. e ta, Tremendo, it, but tremendo. it takes time. No? Mi mes ta Yes. druk, traha vast, mi ta haya chance i kapa ke kantika na. Ora mi haya un chance, mi ta kore skibi, terminé. Dus, pero mi ta contento sí ku hopi hende a gust'é. Hopi hende ta bisa mi nan ta gusta e kanshon i ke ta number un. Ban wak kua ta sigui bai. Wak kua ta sigui bai ruman. Anto manera pa tende kinan mi tin par di kandela mas ainda na kaminda shon. Sigur. No, no, no preokupa bo pasobra ku Jairo mayoria biaha ku nos tin entrevista ta pasobra ku literalmente tin algo na kaminda. Asina nan por por expect mas. P'e dos añanan aki sigur sigur tin sigur sigur kantikanan mas number un na kaminda diferente. Mi ta pensando kua pa los mi ta purá pa mi tin e next ya ban spera awor nos ta den fin luna por ta nos tin un nobo ban wak. Ban wak aki! E kon ta mi ke los a trae otro tampoco no? Korekto. Mi ke duna kada kantika chance pa bo sa E hende ta un bon skucha nan. strategia tambe mi ta kere pa kada un por kana dal nan impakto tambe manera mester ta no. Sí, paso antes hende ta traha album, release di biaha, anto hopi ta keda sin wòrdu toká drechi, kantikanan bon. Um, ya, awor hende no ta ègt, bo sa, singlenan ta manda, manda e singlenan, manda e ku un clip. Yes, yes, Laga e yes. drei, wak si e pega Wak o no, ban p'e next. Dus, eh, ya, esei nos ta bezig kuné. Tremendo, Jairo. Danki pa asina ki nan por a pasa ku nos ta murado nos kombersá tambe. Pabien cuatro biaha number uno e siman ki ta djasabra e nos tin edicion djeshete edicion djeseis djeseis edicion djeseis di The Hottest Top 20 asina ta nos da ya sa si Jayo ta bai si bo logra number cinco e ta e prome cancion aikinan cu ta cinco biaha number uno dus ban wak djasabra un pa tres un pa tres Esei nos a pidi tur oyente kora request e cancion mainta den programa Morning Show despues Durante merdia bo mesa anytime pidié na bo bo DJ favorito na Cool FM bo mesa. Tremendo Jayo, thank you! Alright, thank you! Esa, esei ta Jayo Manam, seguramente ke join nos un rato nos elabora un poko riba su.